Pamiarsa, Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nadiem Makarim ring galah sane lintang medalang pat kawicakan antuk widang pendidikan. Silih tunggilnyane inggih punika ngadegang ujian nasional ring warsa 2021 sane jagi rauh. Pamedalan kebijakan punika kasokong olih makudang akademisi ring Kota Pendidikan Singaraja, silih tunggilipun I Putu Gede Parma. Parma sane sapisanan pinaka anggota Dewan Pendidikan ring Buleleng taler nuekang kebijakan olih Mendikbud inucap maparidabdab becik sajeroning widang pendidikan karakter sane rauh mangkin katureksain sayan ngreredang. Tiosan punika medalang kebijakan mawasana antuk nees tetegenan saking para sisya. Salami puniki, sistem sane kamargiang kakatenang kantun monoton majeng para sisya didik. Parma taler nyanggra becik indik pangrencana ngadegang UN sane kauwah antuk asesmen kompetensi minimum miwah survei karakter. Pangadegan UN inucap katureksain becik sangkaning UN wantah ngawinang para sisya stres taler kirang nyani pikeda antuk melajah. Pungkuran ring sajeroning kawagedan miwah kompetensi sisya mangda katureksain olih para guru soang-soang sane majanten sampun uning indik kawagedan sisyaipun. Malarapan kebijakan puniki, para guru taler kaaptiang sida nincapang inovasi antuk nglimbakang bobot para anak didikipun. Bahwa bagaimana kompetensi itu bisa terbentuk. Nah, ini sejalan juga sebenarnya bagaimana ke depan penguatan dari peserta didik ini tidak semata pada, apa namanya, kompetensinya saja ya, tapi juga bagaimana karakter itu bisa dibangun, bisa dimulai, bahkan ditingkatkan dari tahun ke tahun. Kita sekarang mulai pada tren pendidikan karakter, bagaimana istilahnya soft skill. Soft skill ini bisa menjadi poin sebenarnya ketika anak didik itu nantinya masuk ke dudi, dunia usaha maupun dunia industri. Pamedalan kebijakan anyar inucap taler kaaptiang prasida kasokong olih para yahya rena sisya, sangkaning para sisya madue akehan galah ring wewidangan keluarganipun. Komang Yuda, Bali.